Lungdam mahmah ei. Ni khat ni ciang Topa mai a mu ding vive. I leitung nuntakna pen tawntung hi het loin, i vekpi in i khut sungah om het lo. Khangno zong si, uham zong si, si khin ci leng la kimu kik nawn mahmah lo leitung. Leitung ahih nak leh koikoi ah i om zong i omna munah kisi ciat. Tua i sih manah tawntung a ding kisakholh nadingin Topa in hong hehpih in, mihing hih khuan Topa in hong pia. Denin i siapa Sia Stephen Mang ahi zong, dena i sanggampa Singtawng in lasakna ahi zongin ngaihsun lehang, khua za thei, mit mu thei, i khutte na sem, i khete kiding thei lai cih pen Topa tungah lungdam kohkoh tak hi sanggamte. Leitung doctor-te, siavuan siamahte siamna a tuamtuam in a bawl theih ciang uh om a, ahi hang a bawl theih nawn loh hun khat om in, a bawl theihte uh hang Pasian bawl zah a original a bang kik om nawn lo. Tunin a ngei bang lai a, zani banga tuni khang lo lai cih pen Topa tungah lungdam kohkoh tak hi, Topa in hong hopih ta hen. 2020 kumin Covid tawh zato kha nih val lum hi. Pong 80 val kia. Ka guh bek ciangin siavuante in kum 4 kum 5 peuhmah pen oxygen dik kawmin na vak ding hi hong cih pa ka hi. Zato tuak dingin hong gen uh pen bang hiam cih leh oxygen set tawh na inn ah na ciah ding a, lam na bai kik setset ding pen kum 1 bang na ngak kul ding hi. Lam zong pai thei nawn loin wheelchair tawh hong kisawn hi. Ka mai-ah hih tengah mapawn nih om a, Jesu in a nungzuite a mapawn a lah bangin zato ka lup laitakin ah, ka sunga tengin na a sem nawn lote ventilator ci-in ah, tua ventilator set dikna set tawh ka sungah paih hong kikhumin, ka sung tengah huih a thun uh ahi hi. Tua tawh a ngah loh tak ciangin ah ka kal hong phah uh a, ka kal khua-in ECMO machine kici-in ah, ka lungtang le ka tuap in a sep dingin a sep loh takteh, tua set in ah ECMO machine in ka si teng pongman ah a len nadingin lungtang na sepsem hi. Khua ka phawk loh sungin vision tampi tak mu-in, tua ka vision muhnate hong tu sung, hih nu hih pa leitungah piangsak hi leng zang thei ning ei cih hong muang ahih manin leitungah Topa in phalna hong pia hi. Leitungah i pian khit ciang Adam le Eva danin teelkhuan kinei ahih manin, tua i suahtakna pen mikim in i zat nop danin kizang ciat a, pawlkhatte in Pasian hong deihsakna a tel baih om a, pawlkhatte in tua tel lo liangin a ut bangin nungta in ah, Pasian hehpihna thei lo kha-in hanmual a tung zong pawlkhat om mawk hi. Ahi hang leitungah a kikankan ciangin research te khawng in a bawl ciang, bang pen ah leitungah lungnopna om ding hiam ci-in leitungah a kan pen tam pen hi ci mawk hi ve mihingte. Koikoi a i om zong mihingte in i lunggulh penpen lungnopna hi. Tua lungnopna pen i pian ma hong bawl, ei teng dong kiuhkeuh lo a, amah kiang thukimna tawh hong bawlpa sung bekah lungnopna kicing om hi, Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Damna kicing tua pa kiang mah om hi. Bang hang hiam cih leh leitungah van khat peuhpeuh a siat takteh, a siatna company, a bawlte hi company a kipuak zel ahi ve. Mawtaw bang hileh, US lam bang ahileh, Ford company te, kei bang ka mawtaw te Ford hi na a nia. A siat nak le Ford company a puak. Toyota a zangten Toyota te company a puak. Tua bangman mihingte i siatna nam khat ciat om zel a, ei deih teelna lampi ah teel ngaungau in Pasian hong deihsakna i tel loh tak ciang, tua lampi ah i paipai kawmin tua i tai-ate khawng khatveite pat thei. Tuate i sipilingte khawng zong ging kokkok thei. A tua teng khep a man lo, a lungtangte khawng a engine pi khawng dawng dekdek a khatveite ging duldul a ngom le a manlang thei thei a, Topa kiang kipuak kik a, lungnopna kicing, damna kicing Jesu kiang a zuan kim in Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Tutung ni nih ni thum sung i zat khop ding pen lawp cih taka lawp inah ka lungsimah tukum pen a lamdang mahmah khat Topa in hong tuaksak ahi ve. Kum tung inah kum thak zawh ni khat ni nih sung ni thum tang bang pen Pasian tawh hun la inah kum khat ading plan khawm inah Topa in bang teng hong deihsak hiam, tukum ading ci-in ah thu ngenin schedule bawltol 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 inah tua dan inah at to. Tua le tua hun sung inah Lai Siangtho ka ngah pen bang hiam cih leh Late number 14 tang 6na. Topa thuciamna in a siangtho thuciamna hi a, meikhuk sungah sagih vei a kisiangsak ngun tawh kibang hi ci. Topa thuciamna in a siangtho a namtui thuciamna hi a, meikhuk sungah a kisiangsak ngun sagih vei a kidiah tawh kibang hi ci. Tua le Topa thuciamna bang i ding hiam cin ka ngaihsutna, Bible study ka bawl takteh Pasian in a tate hong ompih dingin lau ken ci-a thu hong ciam pen 365 vei Lai Siangtho sung ka mu mawk hi. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Pasian a nungta, Pasian a biate pen lau peuhmah ken, nang tawh kong omkhawm hi ci-a hong kamciam den Pasian i neih pen hampha pen hi hang. Halleluiah. Tua pan bang ci, hong ompih ning bek ci lo lai-in hong ompih mawkmawk loin a cingval, abundantly hong ompih ning ci lai hi vaw. Halleluiah. Tua ciah tukum pen thungetna Topa in hong hopihna pen bang hiam cih leh sevenfold blessing ci mawk e. A zah sagih thupha la-in cih kum tungah Topa in hong hopihna, tua tawh sermon ding kiging inah tua pen Topa kiangah ki-ap ki-ap in Topa tukum pen a zah sagih thupha ci thu ngen. Tua le bang ci, ni 7, ni 8 ni, ni 10 ni ciangah sami puai khat phi pah kai ve. Ka computer hong sia, dollar 2400 kim a ka lei khat. Mac mini hi inah, design khua a tuamtuam ka bawl bawl nai ciangah hong dawng lianin slow luai ciangah Best Buy a cih USA computer bawlna khat om inah tua teng puak inah a manlang, tua teng update ding khawng om le cin a vekpi a bawl dingah ka ap le amau zong ni nih sawt in deng ci. Tua le ni nih khit ciangah message hong lut inah na device, na computer pen hong la ta in man ta hi cin message hong kikhak. Tua le kei hong pai inah computer la dingah ka pai leh a kongta ka din takteh na van pen man nai lo hi hong ci leuleu. Tuate bangtan sawt ding hiam ka cih leh, aw, ni nih khawng sawt lai in ci cin, okay cin kei hong ciah kik. Tua le ni nih ngak leuleu. Ni nih khit ciang khatvei message hong lut leuleu in na computer man ta in kici leuleu. Tuate kei zong pai. Ka pai leh kongta ding leuleu inah na computer man nai kei hong ci leuleu. A bang ci mawk, nih vei ta hian a message en ve ua ci, a message zong ka phone a kem sitset inah. Tua le ka heh hong suak pian ta. Ahi hang tua ciang bel Pasian hehpihna tawh zo lai. Tua le, okay, tua le bangtan sawt ding ci, ni nih khawng a sawt lai in ci, hong ngak o ci, tua le ai ve cin. Sai thu inah ni nih sawt ding a kiciam. Tua le message khat beng lut lo, a thum vei nai ta. Tua pen na device ready ci inah tua pen a la ding ka pai leh tua ni tektek pen Tulsa khua hong sia inah snow, ci ding inah ice hong kia ziahziah. Zi khe maw? Vuk. Hong kia ziahziah inah tua le lampi khawng nal lo mahmah i ciah message khau pai inah mai ning e cin. Ko pen nai tua zah ciang pek hong ding uh cih a message la kihel citciat ai ciangah pai loh phamawh in ci ei ci inah pai va la dingah va pai. Tua le kongta ding phei inah, sanggamte Thang Kham Thian Mang a cih Sia Mang India lam pana ka lawm pakhat om inah tua Tulsa ka nih vua pai. A kongta computer la lian ni ka din phei leh na device pen ko bawl theih nam hi kei inah ready kei hong ci hiau. Tua teng pana pen ka sunga Lalpu a ngeina pen hong diang ta. Hei, hei, hei. Na nuih uang do zong hi lel in teng muang lel ing. Bangtan hiam khat kinei tek e. Lawmten bangcin, na sin duai a cin hehsak kei le pei pei le cin sin duai lel ing a cih dan a. Tua teng pana piang nawn lo hi ta. Hih tenga a mawkmawkte tawh kiho nuam lo, na mania teng sam in hi ta. Mania pa tawh kiho lian. Ka nih vua kici setset. Kinial ziahziah. Ka van iah na law vuah iah tengah na bawl theih kei uh leh Hih ka van pen kong puahsak lai-in ah slow ahih ciang, tunna sem nawn vet lo ahih leh no bawl siat in, hong loh kik uh a thak tawh hong zaw un ci. Ko policy a om kei ci, kei hong a policy uh ka sai thuhna nuai-ah bang lo khat ka bawl theih kei vua leh ka zaw ding uh hi ci a policy om ahih ciangah tua pen kawk pah lian. Hih ko cih pen a siat zenzen le cih pen hard drive kihel lo ing ci ci ciat leuleu. Hard drive cih teng a sung a part teng khempeuh computer hi lo hiam ci kinial, a tawpnate amah zong hong heh ta. Ki-en sitset. Kinial ziahziah ka ciau a tawpnate palik teng sam ta man. Security te sam. Security pang tung bang ci hiam ci. Hong gen ziahziah. Security pan zong hehpihna tawh amah pen a sai hi mawk ahih teh, nang na van tawh ciah phot in tu tung pen. Thu tawh na pai nop leh lawyer khawng kawm inla tua dan kalsuang in ci-in ah hong gen takte kei zong ei ve ci-in. Pusuak in ah lawyer pa ka phone number ka lawyer pa en ta. Bang case teng tawh bawl ding. A Best Buy sai uh pen a kikhak theihna dia gel denden ta. A tuat pen a muh lian theithei dinga amau voice message teng pen kaikhawm khatna nihna bylaw. Tua ci-in ah a bylaw bel pa kei maw tua khatna nihna thumna lina. Tua pen hih suk ziahziah. Kei zong khawm ta, ka lawyer pa hopih ding kithawi. Tua leh 14 ni Tuesday ni in ah tua hopih ding ci-a ka sawm lian laitakin ah zingsang Lai Siangtho simin thu ngen. Tua leh ka thunget laitak ah bang tung hiam cih leh, tukum na thupha lak pen bang hiam, a zah sagih thupha hi lo hiam cih khat Kha Siangtho in ka sungah hong hopih e. Tua leh hih dan bangbang tua zah sagih piang ding hiam cih khat Kha Siangtho in aw nem tawh hong hopih kei. Nuai Topa hi mah vaw kei bel ci-in ah. Tua leh tua dan a thu ngen, thu ngen. Kha Siangtho in a zah sagih thupha cih pen mawhmaisakna loin hong pai ngei lo ding hi ci ka sung pan hong telsak. Tua lian laitakah ka sepna pen hih tengah kisai ziahziah hi ve. Na khamsat lua, pa ve vik lian ding. Mania pan phiuh ding hi tai ve. A lai bang kat kawmah mel bang om velval kei maw. Phiuh nuam lua hi ta. Lawyer te hopih ding kithawi ni lian pen Topan Kha Siangtho in hong hopih in ah, na maisak kei leh a zah sagih thupha na at kei ding cih hong om lian. Tua takteh Topa hong hopih uh cin deihtak kisurrender in ah tua ni in ah zo. Tua leh ni nih khitteh bang hong piang hiam cih leh lawmte khat in hong hopih in ah, na computer sia cih za ung in ah ci-in, a koi lak pan amau za hiam bel thei lo maw. Computer thak khat leisak ding ka lungsim a om ahih manin ah tu laitak a update pente M4 hard drive te hong leisak nuam ung in bangzah man hiam ci-in, 2400 pan 2500 man in ci ka cih leh khat na leu cin a sum hong khak lian. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen piang in nuam mahmah. Tua leh lawmnu tawh Michael ciangah mall ah pai ding ci-in ah zi pai in ah Apple sai khawng ah zong pai kha ding hi teh. Tua i computer a sia pen amau puah thei zanzan pen va tawi pong ni a ci-in ah. Tua Apple a sia pen ka computer sia pen tawi. Tua tawh pai in ah mall sung ka tun uh teh ka lut phei lian uh ah a mania pa na om lian in ah tua Apple Store ah hong thei ngei in ah, aw nang pai maw ci-in kiho in ah bang vai a ci. Ka computer sia in ah tua dan tua dan hi ve aw. Best Buy ten hong bawlsak in ah bawlsia ve aw ka cih leh lawmpa zong thang. Tua leh ko bangci kong uh thei ding aw ci. Hong uh thei mah nu teh hih pen Apple sai ah puak leu cin hoih in teng ci-in ah, ahih hang 900 bang bei ding ci vua cin. Bangte cin a model hong et leh tua kei mai-ah customer khat in ah order in ahih hang a van deih nawn lo in ah return. Ahih hang a mengpi vua corporate a puak kik ding uh pen a piak khit teh tua pen khat bek ahih ciang a puak kik nuam nawn lo in tua dan a stock ah a kep uh. Kei a tawh kituak lian khat na om in. Nang pen a lai hamphat hi cin, hih na computer ten a mawkna na a bei lo in hong bawlsak nu hi cin. Tua hard drive pen hong bawlsak in computer pen nih Topan hong pia kingkeng. Halleluiah. Tua pen kum tunga January kha sung ka lai phi ahi ve. Tua leh tua teng pan a zah sagih thupha, a zah sagih thupha ci la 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 in ah. Tua leh sermon khat ngah. A zah sagih thupha pen tangko ngam ning ei cin Topa. Hih tangko leng lai phina mang pai zel ding a ka sinduai nan tuak ding maw. Heh phapha zel leng maw bang cih ding cin lau sim pian ahih hang tangko limlim in cih ka sung pan ngom ciang a, a zah sagih thupha cih. Tua pen kipsak. Tua Topa in hong piak khit zawh sawt lo a, Hosana pawlpi ci-in ah Sia Thawng Kimte, Sia Kam Hau i sanggampa. Tua pawlpite in ah hun zang dingin ah kiho in ah tua panin ah hong sam in ah amau i a thulu, a pawlpi thulu pen tukum pen a zah sagih thupha ci-in ah amau thulu na tat ahi ve. Tua pen ken thei khol lo. Tua leh OKC zong hun zang leuleu na tua mah bangin ah OKC zong a zah sagih thupha ngah kum mah Topa in thulu nih hong pia. Tua thulu hong piak pen mah a zang ding a mun nih Topa in hong puak. Tua teng tawh hong pai in ah tutung kong pusuak ah zong Topa hehpihna hangin ah gam 40 le gam nih val Topa in hong tonpih in, tua sungah ken gam khat ka pai nak leh a sum tau khat ta pen khol zel kai ve. Tua leh tutung ah pen ka sum bawm a, Topa tutung pen nong tonpih dan khat a lamdang khat om ei ci ci ai ve. Covid pan Topa in hong damsak takteh a zah sagih hong zat nading ka ki-ap a. Tua bang man Topa in hong tonpih in India bangah crusade bawlna kum 4 le kha 7 a lumcip dildel li phiat a lumcip. Ei mite mai ahi tua pen live khai manin ah ei mi teng khempeuh, Delhi a ei mi teng khempeuh pawi bawl khawm in tua ka pawi bawlna uh tentan hi dan mah sun a Pasian hoihna genkhawm laitak a tua a sanggampa uh kum 4 le kha 7 li phiat a lum dildel pen Delhi pan nai 12 taina pan hong paipih uh ahi ve. Kalate zong Khristian zia thei lo vanglak nak tawta hi ve. Asia-te koi om cih zong a dot dan hi uh thei lo. Kuan vaisai cih zong thei lo. Ei bel a vekpi a thei khin hi cia tawta lo vet in Senpi. Nam kawmkawm a zong piang, a nam lote zong piang. A vekpi a nalmang cih dan khat maw. Nipi ni a tun leh worship khut lam awng. Monday ni a tun leh sawlsip a cih dan a maw. Thawlsip ci e lawmte. Topa nong hopih ta hen. Tua leh tua India te a zan nitak a khat dam in ah, tua teci panna pen lawmte mikang khat le nih om ahih ciangah a damna uh teci panna ken a pan khit uh teh mikang pau a lekkik kai ve. Tua ka lekkik pen ka bawlna uh bawlung kuan ngei a ten na za in ah, tua zak tak ciangah bang ci, a sanggamte uh, a innlak sanggamte uh tua kum 4 le kha 7 a dam lo pen na hopih in. Hih tengah tua dan a damsak khat om in, ahi hang amau pen Khristian te hi in ah tua dan na lunggulh leng pai un ci. A sap tak ciang lawmte zong pheksa lian, paulap zong nawn lo, tai lian. Bus tawh hong tai in ah nai val bang cih ding cih ta. Khat veivei teh i hun zat namnam khong test hong pai ziauziau hi ve, ko thugen pawl zong maw. I zawh lohpi khong va gen kaka leng a dente test hong pai in kifel lenglang thei. Tua leh en kei tua ka lapa en a cini zong hoih pha lo ahih ciangah amah zong kum 4 val lum khin ahih ciangah a kuh lenglang hon khat om e maw. En tua leh Cingno a cih, sanggam Kaptelte hi in ah, tua nu pian a zang zel in tua nu kiangah, a tung tua ka cih mah khat om ei. Ka lungsim ah tua hong kikoih lian teh dongtang sa lua mahmah e. Ka thugen ding hih tengah ka note tam lai lua, ka gen nop tam lua ahih ciangah hih tengah hong koih beubau zezen pen, a mipite in kei thugen ngai nawn lo. Hih lawmpa bia kian ziaizuai i cia, pawlkhat bangah nunglam pan a ding in i cia, mu zo pha lua ahih ciangah tutna pan ding i ci khawng ngen phei. A kei ngen ka sak leh hi lo, ka mai a om pen na kian. Tuate mipi attention pen hih teng bekbek a om ta ahih ciangah zong Asia te koi lam ah hia, ZBC Tahan khangnote dan a mino set dan khawng a kisin a siam om pha lo hial a cih dan khat a ka lungsim ah ngom pian e. Asia te koi lam om nai vua, a bang hopih khol lo, ei tentan pia lua kisa kawm nai vua, ZYA khangnote cih dan a ka lungsim ah zong ta. Kuamah mu pak lo. Lawm lawm geuh ci, han pah ding lai sam lo dih te ci. Tua kim lai Jesu in Kha Siangtho in hong hopih. Lai Siangtho sungah Jesu in thu a gen laitak lawm lite in a lawmpa uh a dam lo pen Jesu kiang paipih in ah, Jesu kiang a tun uh teh mi tam lua mahmah ahih ciangah a lut theih nading uh mun om nawn lo. A cih nading uh theih lo in a tawpna bang ci, inn tung khuh vutvang in ah a laizang Jesu mai lian panin ah a lawmpa uh a khiatsukna Lai Siangtho pen ka lungsim ah kilo lian. Tua laitak Topa in hong hopih in ah, nang bangmah thei kei teh, Hihte in zong bangmah thei kei, hihte lunggulh pen kei lawnna bek hi. Hihte in Khristian dan tuamtuamte, tuifumte dan, AG te dan, tuate dan cihte thei kei, kei hi amau thei nop cin Topa in hong hopih e. Tua le kei zong, oi, hi mai Topa, hong maisak o cin ka lungsim ah kei le kei kinial kei Topa. Hi mai kei bang khial zel ing ei Topa, hong maisak o cin. Tua teng pan a themkhat tuak suk. Cingno sam. Na dam nuam hiam ka cih leh, ka lam a lungsup ah, Jesu min tawh dingto in ka cih leh a khut hong khak. Thakhat thu hong dingto. Halleluiah. Lam na pai nuam hiam ci. Pai nuam mah, pai in. Hong pai. A innkuan hong paipih teng khempeuh kap zihziah. Ei mite in tan ah tu mi 500 kim kap vek vuak kap. Kha Siangtho in deihtak na hong sem in ah tua kahna pen khawl thei pak lo, nai khat sung bang sawt. Tua munah kah kawm in ah dam lote pawlkhat na dam to. Tua pa hangin tun nung in ah Cingno in hong hawhpih in ah a khua vuah tua ama damna hangah inn 50. A ciah kik uh ciang ko Lai Siangtho pia in ah tua ka Lai Siangtho pia ko tua amau na ciah. A neihsa lamsa teng uh dam lohna bei khin ahih ciang a ciahtak uh te damsa a ciahtak te bang ci. Lamdangsa a khuapih tuipihte na dong. Hih laibu sungah om Pasian in ko hong damsak ci ci. A khuapihte na dong. Tua laibu pen bu li ka piak uh ciangah khatte in bu khat kawm, tua sim kawm vua, tua inn khatte Khristian suak. Tua ciang a dang khatte in kawm tun inn 50 phatah hong pai in cin. Cingno tawh Delhi sangah hong hawh zel uh hong samsam in ahi hang tu dong kipha zo nai lo. Topa minthanna hi ta hen. Sanggamte, i biak a nungta pa Pasian pen ciangtan kha lo ding hi hang. Pasian sep theih lah ding khat beek om lo a, tu laitakah i buaina a sang mahmah bang pen Pasian a ding baih lua. Hih kawmah Topa in hong deihsak khat a om a om kai ve ken. Tua ahih manin tu kum pen Topa in kei hong hopihna pen a zah sagih thupha hi a, tu tung kong pawl zong a zah sagih thupha, a zah sagih damna, a zah sagih khanlawhna, a zah sagih lungnopna. Tua pen a zah sagih cihte nop vat ahi ve. Ahi hang tun kigen ding. Mawk pian lo. Laiphi kul. A hong ding teng man a ak hong puak a cih dan a. A zah sagih thupha a ngah ding a ak puak a tu zihziah na ve uh ah. Amen. Na hun piakna pen ak puakna hi pai ve. Halleluiah. Tun Topan hong dawng lukluk ta in a, kha in lungsim kongkhakte hong kiukiu ta. I lungsim kongkhak a Topan a sunglam pan a kongkhak honna thuah loh pen thuneihna hong piakna hi ve. I lungsim kongkhak ah a sunglam pan honna pa lo. Ahi hang leitung kongkhak tengah a sunglam pan honna pa. Tua hi ciah Topan nang lungsim pen by force ah hong hong lo ding. Nang kidawh khikhe ding, lususu lo ding. Ngai khikhe ding, Topa kia ding, ei, limai, tua pen aksa bang ei, ei, tua pen zasan bang ei, tua pen, ei, kha bian ei, tangkha bang ei. A vekpi gawm leng, cidam nang hi ding, Topa nang hopih ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin, Covid pan damna hong piak a kipat a zah sagih a zatna. Ka lak pen Topa in hong tonpih dan nuam lua. Ka sagampa Khai Tawng bangin hong telpih ding. Nei nei loin kisap om lua, Topa in hong koih zen bia. Halleluiah. Hotel bang pen status ka tun khak uh ciangah min lamdang hong sa. A hau mahmah ding san ka van tawi nuam bang kituh kei uh. Ei la na hawm kiukiu. Ahi hang kha sung a hau. Status bang pen Golden Elite a ci uh. Tua status bang pen Holiday Express te zong leitungah hotel 600 val, hi lo, 6000 val kipawlna. Diamond Topa in hong pia in ah, khual zin, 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 zin i ciangah tua status teng pen ngah to mangin ahi hang i cih en kei leng ka bank statement ah a om ngei mah maw le cih dan pen a Topa in hong tonpih. Tutu zong kong cia ka nute ka pate in hong thei dei ve. La vanleng pen kicancel thapai lawmpa kong tonpih ding pa la mikangte lakah a meidawi mahmah khat hong tonpih kha tutung. Kawlgam a fung pan en thapai ciang a san meimai maw. Tua bel lawmpa vanleng tung khua ling daldal. A tawpna ciang ken bang ci ka hiam cih leh, hih ciang nong pai lungdam ahi hang a ban nawn nawn keu, tu le lo dai aw ci ta ka hi ve. Hih dante pawl tawh kithuah kha zong bel laiphi khat mah hi tua zong maw. Mikang khempeuh a hangsan ding i sak kha le nak hi lo ven. Zangkong a tun cim lua kisang hopihpih a cia. Dawn lo a ka koih le bel lawm pan hai hai ci den kei hua tenga. Hong kihai man kei cia kici phot ahi ve. Meidawite pawl hi ci koih phot ding. Kha gam sung khua zong a la ngam tata na a kalsuang hi le lai ve. Amen. Gen ding tam lo liang. In. Tua cianga a zah sagih thupha pen tuni a a tu khiukheu teng a la ding kipan ta. Tua ahih manin ah first step ah mawhmaisakna a zah sagih neih dinga kizawn ding hi ve a masa pen. Jesu in ah Lai Siangtho sungah a nungzuite kiangah sagih vei ci-in ah a gen le Peter in tam sa pian ahi ve. Ei, sia, tua dan a ko tuang mawte sagih vei tang maw ci leh sagih vei 70. Hello. Tuni a zah sagih thupha a deih a tu tingteng lak sawm ta, a la khin zong om ta. Kei zong tua tawh tu ma kalsuang. Topa'n hong dot masak pen kei kiangah bang hiam cih leh, mawhna maisak loh pen ua Best Buy a manager pa a lim a hoih tak bawl inla thupha pia phot o ci-in Kha Siangtho in hong heisak hi. Halleluiah. I sung khawngah Pasian phatin khut khawng lam kei in, gal le sa bangah i tuat a, a ling banban khawng om lai leh tua teng tuni hemkhia ding hi ve. Siangtho ding hi hang. Mi mawhna i maisak kei leh ei mawhna zong cian lenglang ahi ve. Ei pen kidiksak in ahi hangah i diksak kawmkawmah ei pen kidik lo. Topa'n mawhmaina a khahkhia ding leh mawhmaisakna a zang ding leh nang le nang nangawn zong a kimawhmaisak ding Topa'n hong hopih ta hen. Tua lo ah pen first step limlim Pasian kumpi kong a kikalsuan thei lo. A lawh bai ahi ve. A zah sagih thupha heh vo. Nuam lua la zaizai. Ahi hang tua pen man piak kul hi, leitungah na khat lim a mawkna ci om lo. Jesu in man ngen loin hong piak hi ci ahi hang, tua i ut bangah i nuntakna pen Jesu a vekpi a man piak ding a piasak hi zen hi ve. Tua i nuntak dan pen Jesu in a vekpi a man pia hi zen hi. Khat veiveite hai khawng i tawina, khat veiveite lampi khawng i tat lohna, khat veiveite mi khawng i gensiatna, khat veiveite mi khawng i muhdah giugeuna teng khempeuh, hih dan nuntakna pen Jesu in a nuntakna khempeuh tawh pia hi zen ve. Sagamte, a zah sagih thupha ngah nadingin Topa'n hong hopih hen la, mawhmaisakna i lungsim pan khahkhia ding hi hang. Mate lian 18 a neu 21 pan 22na bang na ci hiam cih leh, dena i gen 35 ciang sim vet ni na. Tua khit ciangin Peter in va nai a, Topa aw, ka u ka nau in kei tungah hong khelh leh ama mawhna bangzah vei ka maisak ding hiam? Sagih vei dong ka maisak ding hiam? Ci-in a dot ciangin Jesu in, sagih vei dong maisak in kong ci kei hi. 70 mun sagih vei dong maisak in kong ci hi. Tua ahih ciangin vantung gam in ama nasemte ciaptehna lai a en nuam kumpipa khat tawh kibang hi. A ciapteh lai a et laitakin talent 10,000 a bang nasempa khat a mai-ah hong paipih uh hi. Tua pa in a leiba loh nading nei lo ahih manin amah a kipan a zi a tate a sum khempeuh zuakin a leiba hong loh ta hen. A topa in a ci hi. Tua ahih ciangin tua nasempa in a mai-ah bokin, Topa aw, kei hong hehpih inla, na ngak lai in, ka leiba khempeuh kong loh ding hi, a cih leh a topa in hehpih a, a leiba khempeuh maisakin a khah hi. Ahi hangin tua nasempa paikhia a, ama dangka 100 a ba ama lawmpa nasep khat a muh ciangin a gawlmekin, na leiba hong loh in, a ci hi. Tua nasempa bokin, kei hong hehpih inla, na ngak lai in, ka leiba khempeuh kong loh ding hi, ci-in a thum hangin sum neipa in hehpih nuam lo a, a leiba khempeuh a loh khit matengin thong sungah a khum hi. Tua thu a dang nasemte in a theih uh ciangin a dah uh a, a gamtatna thu khempeuh a topa uh kiangah ko uh hi. Tua ahih ciangin a topa uh le leiba pa sam a, gilo nasempa aw, nang in kei kiangah nong thum ciangin na leiba khempeuh kong maisak hi. Kei in nang ka hong hehpih bangin nang zong tua na lawmpa hehpih thei lo na hi hiam? Ci-in heh mahmah a, a leiba a loh khit mateng mi bawlsiate khut sungah a pia hi. Note in zong na u na nau uh khelhna na lungsim panun na maisak kei uh leh, maisak kei le uh teh vantung khua-ah a om ka Pa in tua kumpipa mah bangin note khempeuh tungah hong bawl ding hi, a ci hi. Cidamna a zah sagih, a zah sagih thupha i ngah nadingin a zah sagih mawhmaisakna khahkhia ni. A zah sagih i mawhna ei le ei zong kimaisak ni. Topa hong hopih ta hen. Pawlkhatte nang le nang kimaisak thei lo na hih ciangah van gik puapua na hi ve. Tuma kum 3 kum 4 lai na nasepna teng khempeuh kisuang thapai in, Topa in kei bang ci tam, mi in bang ci tam ci-in na beisa teng tawh ki-en en in, mi lakah zong vak ngam lo, mi lakah zong kampau khia ngam lo, na lu zong dak khia ngam lo, Satan i kol sungah tua bangin om na hih manin tuni-in Jesu in hong suaktasak ta hi. Na leiba khempeuh Topa in hong maisak ta hi. A manman pia khin ta hi. A zah sagih thupha Topa in hong kamciam hi. Topa min tawh, Jesu min tawh la ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Mawhmaisak ding pen baih het lo hi. Thuk kik ding a kilawm teng maisak kul a, cia baih lo hi mihing tawh. Ei mawh loh lim lam hi tel ciangah maisak kul den ahi cia baih lo ahi ve. Topa in hong hopih ta hen. Ahi hang tua i zawh leh a next step ah Pasian i kamciam bel om ei. Computer kum tungin a hoih mahmah nih a ngah dingin kilamen lo hi. Ahi hang Topa Kha Siangtho aw nem ngai kawmin mawhmaisakna tawh hong hehsak mahmah pa kiangah, lawsuit dingah ka kithawi pa kiangah, tua pa kiangah maisakna thu ka nget takteh, halleluiah, computer nih Topa in hong pia maw? Tuni-in sanggamte, na damlohna khawng mawhmaisak lohna pan a piang zong hi kha thei ding ahi ve. Tuitu khawng i neih neih lai le pen siansuah huai hi. Halleluiah. Tuate pawl pen Jesu min tawh siansuah in ah vikkhiakhia in, mawhmaisak takin lungsim zang hiuhiau in nungta leng maw, kidam hauhau ahi ve. Tu sung teng kei bang a zah sagih thupha hi ka tangko ding pen khanin in deih lo lo mahmah hi cia, lai phi, a lai a phiphi kai ve. Ka pate nong telpih dei, tuzan bang guk vei tho ing ei. Nak baih lo hi ve. Na ding zo tam muang cia ve ka nun. Kha tha tawh ding ding. Halleluiah. A kisap le kal khat bup zong a pau zo ding a thu a kingen. Ya, ko pen Navy SEAL a training kai ve ka kha. Leitung a cih ni tawh en leng man mah hi tua pen. Ei bek hi kei. Gam tuamtuam tua dan a tuakte zong tua dan mah tawh a phu hi. Ahi zongin tua i gengen Topa in a hun cingsa ta ahih manin den a i sanggampa Khai Tawng in a hong gen. A sawt loin Topa in i gam pen hong lumlet takpi ding hi. Um ni. Leitung a cih ni tawh piang lo hi, ahi hang Topa in sem thei hi. Topa in sem thei lua hi. 2015 kum Topa in Kawlgam bup khanlawhna vision hong pia in ah, ZBCM Tulsa biakinn ah Topa hong piak vision pen kei hong tha ngah lo mahmah ka hih ciangah lawp taka teci pan kawm a deng ziahziah a ka gen leh kuaman hong uppih lo. Topan vision hong lakin tua dan tua dan cin, halleluiah cin a hong ziahziah. Tua le pawlkhat tuni dan ma en tha ngah mahmah, pawlkhat hong ihmut than khawng zong om veve cin an maw. Tua laitaka kikhop mante bang hiam cih leh lawmte khat hong pai in ah, tua na thugen pen Kawlgam ci kei lecin bel um veng in ahi hang, Kawlgam na cihte bel piang vat lo ding vong ci. Topa hong lahna bang hiam cih leh khatvei mun khatah crusade bawl ding. Tua tungtawn pana Lai Siangtho hawmna ahi zong, makaite tentan piakna ahi zongin, tua ciang evangelist ahi zong, missionary te khahkhia ziahziah ding. Khat vei bawlkhiate nih vei, nih vei bawlkhiate thum vei, tua ciangin ah sagih vei, tua ciangin ah 14 vei bawl ding cih Topan hong lak ahi ve, crusade bawl ding. Tua laitakah gen in ah, Kawlgam ah ka cih leh outdoor crusade bawl ding, tua dan tua dan ci ka cih leh lawmte pen, a ei lah tua lai-ah nasep khawl khin pan khawl nai lo lai. In ah khamtheih guihtheih pana kikhel zawh a sawt nai lo a gam mahmah pawl hi cianga, lawmten hong en in ah, Kawlgam kei le ci bel piang thei di ven ahi hang. Kawlgam bel i maingap bang lo dei maw, khat vei crusade bawl ding zong siate khawng a kisap bek cia kibawl zo hi na. No a baih zok ding sa na hi vua cin lawmten hong sianpiah dikdek in ahi hang huh tuan lo. Hong support na uh hi zen ahi tua pen hong sianpiah dikdek in hong huh tuan lo ci te pom. Tua rang gen takteh i lungsim khatah om pian ta. Vitamin het lo ahih ciangah bangci thu ngen, Topa Kha Siangtho in ken ka cih le ka cih hi hong piang ding hi ci. 2016 hong ciah inah crusade khat vei bawl. Tua panin ah Sia Awng Awngte tawh zong kimu inah, tua panah ka kimu tuni dongah kikhah thei nawn lo ka hi ve ua, Sia Awng Awng tawh bang kithuahthuah inah, Sia Awng bang pen siam mahmah le kiniamkhiat mahmah. Na khat gen leng, okay, okay, ci mawk ei dah, hih dan a kiniamkhiat khawng Topan i minam sungah a omsak maw cia kei bang lamdang a sa ka hi ve. Sia Awng Awng zong pahtawina pia ngiat ing ei. 2016 pan tu dong ka kizop uh pen khat vei zong aw sang ahi zong kinialna om ngiat lo. Pasian gamah na sem khawm inah bangzah vei tam maw pawi i bawl khop pen 10 vei kim ahi dia. 10 vei ahih kei leh tawm zaw lo ding pawi bawl khawm. Tua laitakah a um zo lo teng tun pen hong gal et inah lawmpat a gengen le piang mawk mah ve cici tau ahi ve. Midang gen nai ka u le ka sungpa ngiat zong Pasian kumpi gam sung hawh deih sanggampa gen dan ma i kim naite khawngin hong pai taktakte sami pawi pen khauh pai ahi ve. Midangte a pen phamawh lo, kiawlmawh vel lo. Ahi hang i sungte khawngin na zi bel ngai kei teh, na tate zong it kei teng cih level khawng i tun taktakte nuam ahi ve. Khitui kia pah detdet le ve tua pen maw thu ngen leng. Brrrr, san kam tuampa pen thuat lian e. Tuiphum bai lo te tat nai lo. AG te dan in zong tat nai lo. Hei, hei, hei! Pasian hehpihna i tel cianga sungte khawngin ngit lua kisang vei lua. Kim Sing pa aw nang bel kong et et ciang na zi zong it mel kei teh. Kong liang ding aw. Nang bel ding aw ei ci. Liang ding aw ei ci ve ka sungpan. Amau pen dimte hi na. Liang ding aw ei ci na. Tua le kei zong hi mai ci. Amah zong tua pana pen piangsa mahmah lo cianga Paunak a lian 15 bulphuang salmon ahi ve ka sungpan. Mihingte pen limtaka gelna bekah lawhcinna om hi cih tawh thulu tatin hong pai lian. Khat vei paina hong mian lo. Nih vei paina hong mian lo, thum vei paina hong mian lo. A tawpna te amah zong a muan pen a siapa tawh hong pai. Kuat tuamtuam hong zang ahi ve amah zong. Tua le kei zong ka cih nading thei nawn lo, zan 11 a sat tai cia ka sungpa kei bang ci. Pa aw, tua na pen hong siang gen mai dingin na makpa uh pen tua nong offer teng ka san loh mana homeless ka suah leh a deihtel hi ei na ci mai ve ka cih leh hong hehsan in ciah. Kha nih hong nuakin a hiang tua dang a sawt zaw bel nuak zo kei. Kha nih sung hong hawh lo kiukiu ka sungpa zong. Tua le ka u hong hawh leuleu, ka sungpa man khin a ka u a bang gen nuam ing ci ka pai na. Lal nang ei US hong tung pana nang ai ngaihsutna le fengfang song ci ve. I pate en ing nang en hong muang pe a Mangpau ci leng la a dan sei ci leng na nang mai a US a kei sa nang sei zaw ing kuamah a kiu zo ing la om lo nang ai ci ngaihsutna le ci. Vei lei ciah mah zong soi tuttut lui ka ngei ang neh lui. Hong soi ngaungau lui. Tawpna teh u tua no muh teng pen no muh in no muh kheng a len kei Topa nong muhsak khat om hi. A zah sagih thupha pen Topan hong atsak nuam hi. Na en un tu laitak bel han lungkham huai mah tawh. Kha khat a 10000 le 5000 ngah laitaka Topa na hong sam ahih cianga nasep khawl ding cin dollar 15000 nusian nasep khawl phengphang kai ve ko pawl. Tulsa bup a mi hai ang kiciamteh. Kha level sang lo ciang mi hai. Sang lua ci ding hiam bang hiam a level in gen zel ang ina. Topa muang lo liangin mi muhna pan a hai suak. Tua le mi in hong en ina mi tawh kibang lo ta ahih cianga mi nget dan zong kibang nawn lo. Pawlkhat bang pen zi khawng pai kituak ding kim lai khuam khawng phudek liang ang pe lai ve. Hong mu nuam pha nawn lo maw? A tua le mi hong telkhial kim lai Topan hong sawlte pen ko tawh kituak lo ta tang sawl den e. Bangci Topan a zahsak ing ciamsak nuam lo ahih cianga bang tawh Topan hong pan hiam cih leh Kawlgam ah minthang pen Sia Citte Samo ci maw? Bang ding Topa ci, Zomite tungah music thupha, khangnote tungah music thupha a tun nading, khangnote khamtheih guihtheih pan suakta Pasian biakna sungah a nopsak nadingin tua thupha khaici tuh in ci mawk. A tua le kei ngaihsunsun Cisan Mawngte tawh kitheihna la khat zong om lo. A bang ci ding, kua contact ding Topa? Topan ken ka cih le ci a hun hong tung ding hi. Hi mai Topa, nang tavuan la uh ci. A maikal te ka mawtaw zuakna Cisan Mawngte tawh, Sia Cisan Mawngte tawh kum 12 nasem khawm te nupa mawtaw lei ding pai kheukheu ken thei lo. Mawtaw zuak pen nidang ka pianthak mai leh mawtaw ni khat a thum le li a khawng ziahziah pen Jesu ka sungah om takteh mawtaw kizuak nawn lo. Mi muh peuhpeuh hell gam pai khia le cin kivei nong ahi ve. Mi vei vual le min zong ei vei khia. Baih kei. Mi vei lian bel maw? Vei, i vei vei tata te mah in ei zong vei khia khia, i vei pelhpelh ang vei vei uh ina. I vei teng mah tawh kisukha mel lo ci dan. Vei lua, mi muh khempeuh hell gam pai khia le cin. Ai, khamtheih guihtheih khawng tawh a lung tawh khawng in a khemkhem lai hiam? Lungkhamna peuh in a khemkhem lai hiam? Bang kol ah om hiam ci-in ah i et ciang a tua dan a a awk khak ding lungmawh luai ciang a kigenpih ta, mawtaw lam zuak pen mawtaw gen nawn lo, Jesu hoihna bekbek gen. Nai 2 hong cing ziau. Mawtaw vai mahmah gen nai lo, tua le ka manager pan hong sam. Do, come to the office. Mau Mikangte bel Do ang sam ziau ziau, ka min patna Do ahi ciang ka min zum ang sam a bang ci. Nidang in la nai 1 nai 2 sungah a vekpi a paperwork teng man a tun a bang ci dan bang a kisam. Mi le la a skill pen khang toto, nang a na skill tu sung teng na production kiva bang ci dan am ci. Hi lo, ka production a dang tuam khat laih ci. Ka manager pan hong simet vei vai na bang ci dan production dai ci, mawtaw zuak. Hi lo, ken ka zuak dang khat om na, na rai cin ka lungsim ai bel tua bel gen lo. Okay, okay. I'll do, I'll do cin pai kik. Tua le tua Sia Liante, Sia Mah Mary te kiangah, Sia Cing Pheng te kiangah Topa hong piak vision pen ka gen le Sia Mah Cing Pheng in ah, Khingkhim mu ci-in ah Sia Ci Sam Mawng lawmnu tawh amau kum 12 a nasep sung le Sia Ci Sam Mawng i a vision a gengente le tua na gen sungah pawlkhat kihel mah vio. Hih pen za leu bang hiam khat in ngaihsun mante hong ci. Tua le na gensak ve ka cih leh amah zong lawp lua in na hopih, a hopih lian leh tua na gen teng lian pen kuamah khia ken ka gen lo hi in. Hih dan a ka thungetnget kum 4 a phak in a vekpi a thei ding Pasian lo ngal om kei. Kua cih thei kei in ka man kul in ci ziau dan ahi amau zong. Tua le ang kizomsak in kiho ta. I Kawlpau zong mete tangbal huan khelh bang phalphal in a Kawlpau siam lo a pau zong tangbal huan khelh bang ahi. A min om in a min lo na om in lawmte a nal zelhzelh a pa sia ong te pang rel vial in a ei pau leng. Okay, ba la ba me ci dan pian ei ciam aw. Kiho pah lian. Tua le Kawlgam hong cian ah a studio mai khong hong vakpih a guitar te khong a teng nih a teng thum a man kim tua vantung mi lim khong sing a kisui biambuam te khong dollar teng 1 val man ing cite. Ei pen i budget ding dollar 10000 guak kim. Lungkham pian lawmpa guitar teng 1 man gual 20 khong kikhai phei temtam lo. Hong lak ziahziah a bang dan a ngen cih la thei mel lo lawmpa nong hopih sia sia siang ci ei la. Amah zong sia ci nuam zak ta sim pian. Tua teng tawh kiho to, lemsak, kipsak, tua vai teng zom to. US lam ka tun tak ciangah visa lut kul ta. Sia, visa lut nading kisam ngei lai ing kha ko, bank statement khawng ahi zong hong ci ta lawmte. US paipai khin a ciah dan teng amau kei sang na thei zaw. Hong gen teng uh ka kaikhawm sawm leh Pasian hehpihna tawh kuaman pia nuam lo. Halleluiah. Halleluiah. Hei, hei, hei. A nop dan, a nop dan. Tua hi lai Pasian gam pen. A zah sagih thupha khawng i ton ding ciang maw, mi nong support khol lo hi. Khutbetna khawng kingah zuahzuah pah lo. Lungkhamna kuampi sung pana a zah sagih thupha Topan hong buabua ta. Tua a pian nading cih nih tawh kibang dek lo munah Topan hong tonpih nuam ahih cianga, tua munah tu laitak a om tawh a kibang hi ve. Ahi hang na um a na um kei zong na lak ngam leh hong piang ding hi. Topan hong hopih ta hen. Topan a vai teng vanto in laidal a kisapna munah Topan laidal hong sik. Bang laidal bang teng at ding ci. Google ah en. Google ah tulai mi khangto mahmah tan, khawsa khawng nak tam lua. En a hoih pen copy in paste phei. La khawng mi phuaksa kei phuak cia piahtana bek hin Google ah copy a paste pen kuaman hong claim lo le lai ve. Tua tawh khawsa atin mi 10 le mi 3 tak hong pha uh. Lawmte zong nungzuite sang tam zaw deuh. Tua lakah mi giat gamdang pusuak ngei lo. A passport uh a thak vive hinah, Sia Cisten zong lamen lo pian ahih ciang bang ci, no gamdang pusuak nai lo teng, no giat teng va pai khol vo ci, lutsak ninnet. Amau ei pawl ci dan le a penglam galkap teng ci dan hi lo dia. Va pai phei. A up lote uh a lutsak uh le a vek vua ngah hi uh. Ngahte amau lamdang sa tute, amau a dang a cian lai nga teng a lut uh leh bang ci. A vek vua ngah leuleu. A ngah uhte phone hong set sia. A lungdam visa ya tua bi ci. Tun vanleng sap kisam hong ci leuleu. Ok ci. Tua le lawmte sum lamah ka muan pian hong sik ning a cite ka hopih le. Sorry ci lian, Mikangte sorry zong vaisah mahmah hi. Sorry khitte Mikangte a dang nei nawn lo e maw. Ei bel hong pia zo o tong ci leng ngenge leng kingah lele maw. Mangte sorry khitte a om nawn lo. Ka business pen 10 million man dawng, 1 million man dawng ina, I can't help you ci lian. Ai mawk le ci, ci nading thei nawn lo. Mi teng, mi teng le tawitawi. Ngah zo lo. Pawlpite laipia pek khat zong ngah lo. Laipiak lakah zong ngah lo, a cing lo pawl hi ding kai ve ko phuai pen. Ei mi pawlpi a kici teng sia teng mintat inah tua dan Sia Citte sam ding Topan visa hong pian visa ngah khin tang tua dah kisam. 100 200 mang pan bin cin pawlpi teng lai ka piak uh le ngah lo nong kai ve Pasian hehpihna. Nuam ei tua zong maw. Tua le ci nading thei nawn lo, vanleng sap lei kul ta. A zah sagih thupha hi maw tua. Limtak. Sum le pai om nawn lo. A lampi ding om lo. Bang ci ding. A tawpna cian kung ai cia. No le no in hong zong un la. Hih lam pan vaihawm ni ci. Tua ka ci le amau zong okay ci. A mawtaw hong pong liuleu ta hong pai lian. No pawl mawtaw pong hong pai thei vo ci ta. Amau lak muang ken zong amau muang. Kimuang tuah lele. Hong pai. 1000 tung ta. U Suan Bawi credit card tawh hotel khan giat. Credit zong 500 hi lina a limit ai cianga. A thu a booking kai ve vua, a thu a. A hotel a khan teng a thu a booking a sum kisian nai lo. Tua le vanleng kuan hong tung ta. Kawlgam pana a pai teng Sia Citte Miucite hong tung ding a cih cianga nak lo a pui ve, ei bel dente hotel tunte sum bang tawh kipia ding cih pen thei lel hi cianga i lawp ding zah kilawp ngam lo. Tua bang dana aircon khauh mahmah na pen i khua-ul thuak thilthel ai ve. Khua-ul nulnul, vanleng kuan tung ta. Lawmteng pusuak, kidawn zihziah. Lawmte selfie khawng kizaih ci. Sia Citteng tung ei, Sia Miucite. Ci lawmte hi kei selfie suai ziahziah ei bel selfie cina van kai ling leng dente ei bawl bang i cih tam a pai dede. Ya Sia Kai Tongte bawl hong zui phalphal in bangmah thei lo. Tua laitak a naupang 30 kim nungzui nei. Tua laitak a ka nungzui teng pen nasem khat zong om lo, kei nasep khawl lai. Lai Siangtho sim kapkap, kha mangthang ve kapkap. Pasian hehpihna tawh tun tua ka kithuahpih khangno 30 teng kam tuamtuam mission kuan om ei. Pawlpi ah, media lamah, song lamah, zun ne a vakvai khat zong om lo. Nu le pa zat theih vivet piang mawk. Topa minthan nai ta hen. Tua le hotel tung ta. Teci panna lai pahpah a zah sagih thupha dingah a kizawnzawn hi ve. No, a zah sagih lak paih mahmah ip sungah guan pah dingah ut in a hiangah a kikal a teng i gen kei leh. An min lo pia nek bang ding i gilpuak mang dingin bangmah piang lo ding ciangah mite. I gen dikdek kul e. Aina. Ei mi teng pen, i dan pen, a mong khat ah mi lawhcinna mu leng tua a mong ta kituh hi. A kikal ah tua lawhcinna tun nading kuamah man pen nuam lo. Lawmte cih dah le guitar sinin a, a siapa dan a tuni suai pah nuam. Sia, kei hi a skill te tum nuam lo, tua no dah dah solo te tum nuam cin. Tua le siapa khawlsak pah cih dah ne. Tua le sia ong hi tua kei sama. Tua dan mah Khristian i nuntakna maw sanggamte. Pasian sialnek bang lo. Pasian in pen na khempeuh piancil ah en lehang, ni khat ni tua teng piang, ni nih ni tua teng piang, ni thum ni tua teng piang, ni li ni tua teng piang, ni nga ni tua teng piang, ni guk ni tua teng piang, ni sagih ni a tawlnga cih pen Pasian i zia ahi ve. Ei pawl pen huan thuk hi den ke. Piangthak kei zong hi ning in ah. Piangthak kitel lian leh i mitkha bang om in cia pulpit tungah maih bebek om pah hi. Hun ngen kipia lo in khasia lua kap dingdang. Lai Siangtho simin kia phot ning cih dante bawl. Hotel tung ta ci ni. Hotel khawng mangngilh dekdek hang. Tua le lawmte zong nai 10 le nai 6 bang vanleng tuang uh hi maw, hei cia kim uh e. Lobby ah tu nilnel. Kei kong ta pai phei. Mania nu kiangah, hehpihna tawh ka lawmte gim lua mahmah in, lutsak phot ni in a sum hong damsian ding ka cih dawh le, mi kap nong khem zaw vel lo, mi hai hon. Sem a sem zaw lo mi ze a cih dan a. Ut vel lo ahih cianga, ko police tua dan om lo ci liang. Ai vel e ci. Tua le pai phei in ah, room te ready nai kei in ah, minute 20 leng a na ngak bo. Sia ka na lei no. Room di ready ti lo. Na seng a minute lau cia minute. Gen pong maw amau zong, okay, okay ci. Minute 20 leng ang cing ta. A room ready nai lo. Sia Miu Cing pai bei. SMAP rally si in pio no. Paisa le di ma si deng ci nong e. Lawmpa nong thei pian ta. Tuang ci ciang a nai lo ta cia. Sia Miu pai. Khana, khana le. Tua Miu mi na ce. Tua le pai phei dong ta. A dong kideh hi, a dong hi kei, a dong kideh. Ding phei pong kong ta, hopih mulmul. Ai, a dong dan kideh cia hopih lo maw. Tua le bang ci neng te pai phei. Minute 15 ci kik i cin hi lam a. Hua lam a pen ngum melmal hi lam tun cia nui siaisuai. I sung a nui vet lo maw. Lungkham lo nui siaisuai. Se 5 minute no, se 5 minute. I pian e. Tua le minute 15 ang cing di ta. I makilamdang lo. Tua le kei zong Topa, hih ciang tunpih tan. A sangun la piang lo, a bang la piang lo, a bang nan Pasian i mawk na hiam? Topa thu deih tak ang kingen, hih ciang tunpih ta, a sum si ding lam lo, a bang hi mawk hiam cin. Pasian tawh kitawng ta kai ve. Topa, tua hotel lobby nge a khuampi a lian mahmah khat om, keng liah zo ding maw. Keng liah zo ding cia gel, gol lel dia ve maw. Aina, tua khuampi gei a ding ta lawmte muh lo a. Topa tun nong kipat kei le kei bel a man hi ta. Hih ci dan a tua khuampi gol mahmah pen ka tal a si lian. Topa, hih tengah kei bel nong kisik masiah om ding, pusuak nawn lo ding. Hih mun pan nong sik kei le kei a man kei tawp ta ci lian. Pasian tawh mun dang pai sawm nawn lo, tua khuam pen hong kisik masiah zan khua pom ding a sung phiat kai ve. Tua le bang hong piang lian hiam cih leh, ka lungsim ngaihsutna pan a nupa khat hong kilo lian. Hihte piang thei man cih khat ka lungsim lametna hong om lian. Kei hong thungen kim lai hak pah le ka phone man. Sambah. Mahsute hi na, U Mang Sente. Hei! Ya, Ei mi teng na khual nan. Ko a naupa Sai Solomon tawh sang kah khawm ka ci, kithei lo mahmah ka hih ciang mah. Ka nasep khawm zong thei lo ahih ciang man sum bel pia lo ding theihsa ka ci. Ei mite na khualna, Pasian mah na khualna, nawh takin hong tai. Ya hotel man piak ding om ka ci, hong hom mah sing deldal hong ci ve man. Ka mang khawngin a bang a le khat ka pa tungtawn pan hong kihilhna khat om in, tua hi kei le bel nak piak kei te ni ngei maw nang a hiang hong tai nung ei le hong cin hong tai bilbel. Hong tai in hong tunte 7800. A kisam teng a kat uh pan hong kai suakta, halleluiah. Tua tua van gik teng sang hau. Tua le lawmte room key a key a room teng uh pen a inn lam ciah. Nitakan kin takan ne saisai ka om laitaka van suah ding pa, a mun ka paisak pa, Mikang pa, sound engineering pa, van kawmna pan hong set. Na mun uh ki-cancel ci, ci maw? A bang cancel ding hi ciang ki-close up ta ci. Hi lo. Zana zong khat vei a cancel khin pen bel hi mah, a hiang tua pen ti cia hi cancel ken te ci. Hi kei zana dan mah hing ci leuleu lawm pan zong. A zan ia sia ci teng tun ma, how are you, Christ Chapel pen ka kawm uh pen bang hiam khat ang kileh kik ahih cianga ngah lo kik. Ka ngah sau ngah lo kik. Tua le biakinn mun khat kawm a zingsang lam ngah, a nitak lam teng ngah lo. Tuate mun khat kawm leuleu. Sun bumh ngah, van teng thuah, sawng teng lem, sia cit bangin pen sawng sek a vek a bawl khin. Man sitset, tua tawh nitak an ne pai. La tai dia ka pai kik uh teh ong lem lo kiau leuleu. Tua teng phut cih taka phu inah a lamdang tak. Topa, hih dan mah nong sawl maw le, ko pen a lawp gawp maw le, a bangci maw le ci. Mi bel tam cih taka tam, mi lawp cih taka lawp. Ahi hanga ei pen ihmut zong suak kei zanin maw. Ka lawmnu kiangah hih zah liang ang kitaih, hih zah liang ang senpi lo. Pasian amah ei tam bangci tam puan kikhuh inah khan sungah pusuak nawn vet loin om vitvet leng nuam zawn te. Phadawm lai tua laitak Topan ka pa ang puak inah ka pa in zong Pasian nasepna i cih pen ko zong tu dong mah nop taka kalsuan cih pen leitungah om lo ding hi. Lungkia ken ka tapa. Pasian in thupha ang piak ningte hih danah kituak ngei hi. Hanciam inla na mai-ah Topa ang tonpih nading thasan in. Hong dinpih ding hi cin ka pan tha ang pia hi tua laitakin. Tua le Facebook ah by faith cih khat pen ko ka group vua upna tawh kalsuan pen by faith bek a gen kai ve ua ka kalsuanna. Lawmten ka by faith uh pen by fact hong suahsak. Ko pen upna ka cih uh le amau upna tuh cin a lakah ahi lo lamah hong lehsak in. Facebook ang kipho ziahziah, ang kiko ziahziah. Pasian hong piak vision ka sep cil a ka minthan zah in tu dong minthang nai lo ka hi ve. Na khamsa dih ven tua pen. Tua ka pan tha ang pia, ka zin thu ngetsak, ka nuten thu ngetsak hi munah, ka nu bangin bel na mun ah ka om lo hang kei, no mun ah ka kingaihsut teh Abraham ahi o zong, Abraham zom tawng maw tawng. Ka nu i zong bel khauh pai mah zel ahi maw. Nidang a ka no lai vua Saipi mual ah mangtom in buhtuh ziahziah. Buhtuh. Buhtuh lo kuan. Tua le lo nawl pana vantung lama vanleng khuttal cia kang belval leng ka pa nong mu lai zang. Tua le, "Hei, pai vo, pai vo, ung zui vo, ung zui vo, sia vanleng delh tawng hei," ci. Vantung a vanleng le, "Hei, nang vanleng 747 ni khat ding ciang leitung bup kim kawt inah gospel tangthu ka tangkong hi," ci lan, "Ka nuang zui vo, zui vo," ci. Ko zong a nung pan zui den, "Hei, nang 747 ni khat ding ciang leitung bup ka pai hi," cin. A nung a zui in lo nawl ciang delh fei. Tu le ka nun a tu tawh singbul khat sut to ko kawm. No pa ta teng pawh Pasian in a sep nop le bel i sei ven a yang i omna le hi a vanleng omna bel kikhol a deuh sa beng aw cin. Nui kulkul ai. Ai hang Pasian hehpih in nung deuh in vanleng tuang tan amah ka innkuan sungah vanleng tuang nunung pen suak hi. A zah sagih thupha ngah nadinga um lahna khawng na sungah koih lo ding. Halleluiah. Pasian in tulaitak khaici manpha hong ke ziahziah sak ahih ciangin upna tawh la ziahziah ding. Damnate zong la ding. Oh, hauhna ding zong la ding. Daupaina ding zong la ding. Lunglopna ding zong la ding. Tu laitakah cihni tungah kinga lo ding. Topa nong hopih ta hen. Kalpi masa pen mawhmaisakna. I photphot e. Mawhmaisakna tawh dente sun an ne ding. Tua ciang a ban zom to ding.